الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Рисалату адаби сулукил мурид, тӀарикъаталъул нухалде лъугьарав муридас цӀунизе кколел адабазул бицулеб тӀехьалъул фаслун, фаслуйила. ВахӀзар, мун цӀунейила, айюгьал мурид, ле мурид. Гьаб кутакалдасан кӀвар бугеб жо бу жакъасеб къуялъ. Мун цӀунейила, айюгьал мурид, куллал хӀазар, кинабниги цӀуниялъ, мин таркил жумугӀати вал жамагӀат, жумгӀат рузман ва гьединго жамагӀат теялдасан. ХӀакъикъаталда, тӀарикъаталъ кутакалдасан тӀаде кӀвар кьулеб жо ккола жамагӀаталде чи хьвади, жумгӀат рузманалдени гъов хьвадизе ккеларищ? ХӀакъикъаталда, жамагӀаталде хьвади жиб кколеб буго вирдазул бищун лъикӀаблъунги. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, Канзул МагӀарифалда хъвараб жо неца нужее цӀалулеб буще, гьаб заман буго муридзаби гӀемераб, машгитал чӀуругуяб заман. Авал машгитахъ какал радулел кидаго цого анлъго-анкьго чи вукӀула, амма авал муридзабазул кьабун цӀунги батила. Бегьулищ гьединан? Бегьуларо. ЖамагӀаталде хьвадуларев мурид гьев вуго устарасе варччизе вуго гьир гӀадинасев чи. Устарас гьабулеб тарбиялъул натижа гъосие хӀасуллъун букӀарани, «ХӀайя гӀала салатин» абулеб ахӀиялъе жаваб гьабулевлъун гъов вукӀинан. Канзул МагӀарифалда буго, нуж балагьанже. Ал-иштигъалу бил вирди, вирдаздалъун машгъуллъийила, вал азкар, зикрабаздалъунги, минал мугьиммат, кӀвар бугел жалаздасан ккола, лиссаликина, тӀарикъаталъул нухалде лъугьарал чагӀазе. Хадуб хъвадулев Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу: «Набтадиу мин агьаммигьима», нилъеца байбихьилила гьел вирдазулги азкаразулги бищунго кӀвар бугелдалъун. Вирдазулги азкаразулги бищунго кӀвар бугелдалъун байбихьила, лима варада фигьа мина савабил жазил, гьелъулъ кӀудияб кириялдалъун бачӀараб букӀиналъ хӀадисал, ва фи таркигьа, теялъулъги, минал вагӀиди шадид, кутакаб хӀинкъи кьеги, ва агьаммугьа ва афдалугьа, гьелъул бищунго хирияб, кӀвар бугеб щиб жо кколеб, вирдазул, азкаразул бищунго кӀвар бугеб хирияб кири жиндалъун цӀикӀкӀун бачӀараб, ас-салату фил жамагӀат, жамагӀат гьабун балеб как, ва гьия афдалу мин жамигӀил аврад, гьеб жамагӀат гьабун балеб как бугила кинаниги вирдазул бищунго лъикӀаб, гьезул киназдасаго хирияб, вал къиями биллайл, къасе сардилъ вахъиялдасаги хирияб, ва сиями биннагьар, къад кӀал кквеялдасаги хирияб. Гьелъ абула, къасе сардилъ радакье вахъизе кӀоларев чиясе боголи какги, рогьали какги жамагӀаталда банани кири хӀасуллъулилан. Гурищха, гьеб жо ккола жамагӀат жакъа муридзабазда жиб бичӀчӀулареб, жиб бичӀчӀулареб. Дубани бежа белъулеб бакӀалда къукъаби ракӀарула, авалалда бугеб авал машгиталде, вере довгу лъабго-ункъо чи херав гурищха, как ахӀизе чицин щоларо, цо кӀудабазул херав дова гьечӀунани, бевлединан. ثم ذكر أبياتا, хадув Сайфулла Къадияс рехсулугу байтал Канзул МагӀарифала «Гьадиятул Азкия» абулеб тӀехьалдасан русун. Щалел байтал, стихабиха: «لا تتركن جماعة», дуца жамагӀат гьугейила, «قد فضلت», жиб хира гьабунилеб, «ب27», 27 кириялдалъун. ЖамагӀат гьабун балеб какихъ 27 кири бугила, гьабичӀого балелъухъ цо гурун гьечӀеб махалъ, «من فضل علا», тӀадегӀан, ай хиралъиялъул рахъалъ гьеб тӀадегӀанлъана. «ولم التعلم», щейилаха гӀелму цӀалеб бугеб, «إن تكن تتساهل», дуца бичча-бихъанти гьабулеб бугони, «في مثل هذا الربح», гьадинаб прибылалъулъ, «أخسرا أجهلا», гьадинаб рибхӀалъулъ мун жагьилгоги чӀовугоги хутӀун вукӀун вугев хӀалалъ, дуца бичча-бихъантиги гьабулеб букӀун бугев хӀалалъ, дуе гӀелму цӀалиялдасан щиб пайдайила бугеб? ВачӀулев вуго ридала мутагӀалим рукъуве, росу жамагӀаталъул чи балагьун рукӀула, щибдай щвана асие, ав Мусае, ав ГӀисае мадрасаялдасанин абун. АхӀулав какги масжидаласа цевесагӀибеде улев гъов жанив вачӀичӀого, жамагӀаталъул гъира бахъили, мадраса бахъе лъимал ритӀизе бахъилиле? Бахъуларухъ. Гьебмаха щибха? Гьебмаха рахъизе ккола нилъ, нижерха цӀакъа мадраса бугеб, гъуре лъимал щай ретӀуларилан. Дозги абула, нужер мадрасаялъул цӀакълъи, ундиса цӀалун вачӀарав кӀиго нижер анив вугев кӀигояв вихьун лъана нижеда асса-вехевулев гӀадаллъараб чахъу гӀадинан, ахӀулев какги жанив вачӀизе лъалареб. Гуриха? Гьелъ абула доб хороший товар рекламе не нуждается илан. Товар лъикӀаб гьабизе ккола. Товар. БичӀчӀулев гури? Товарха. Гьеб буго гьаниб Сайфулла Къадияс хъвалеб. Сайфулла Къадияс мактубаталда васият гьабулеб ккола 129-леб страницаялда: «ودوام الصلوات الخمس بالجماعة», жамагӀаталде хьвадун 25-абу как баялда даим тӀадчӀи гьабиги, гьелдалъунги васият гьабулев вугин абун. ГӀабдулхаликъ Гъуждуванияс васасеги гьебго васият гьабулеб буго Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул нухги ккве, цинги жамагӀат какидеги жив хьвадулевлъун вукӀи, тӀадчӀи гьабулевлъун вукӀи. МухӀуддин ибну ГӀарабияс, нилъ гьаниб цо дагьаб лъалхъулущан кӀвар бугеб масъала букӀин халабун, масжидал разе киназулго чӀаголъи букӀун. Цуяс штукатуркалъи гьабула, цуяс купол тӀаде босула, цо бечедас, цуяс цинги какичулва тӀаде босула, чӀухӀараб кутака масжид гьабула. Ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкум салам. Открытиеги гьабула, гъолъие рамкаби, грамотаби йикьула, благодарность лъугӀана, цинги гъоб къоялъа хадугъо машгит вукӀиналъ довго анлъу-анкьу чиги жанив вачӀун. Цо Делимский гӀадинан сорокъ базрал вугеб масжид бугони, иццу батӀаябу гьечӀунани доб букӀула, цо дуба тупикал бараб тукан киниги кӀиго чигуни жанив вачӀуларев. Гуриха, кӀиго чигуни жанив вачӀуларев. Аллагьасул рукъ гьединан тулеби, Аллагь вукьулинги дагӀба бала, авараг вукьулинги дагӀба бала, рукьиги загьир гьабулар. МухӀиддин ибну ГӀарабияс хъвадулев, жамагӀат какил хӀакъалъулъ хилаф бугила. ТӀадабищ гьеб буго как ахӀулев рагӀарав чиясе, яги أم ليس بواجبة, тӀадаб гьечӀебищ абун хилаф бугила. فمن قائل, абулесан вугила гьеб суннат бугин абун. Цоги абулесан вугила гьеб фарзу кифаят бугин. Цуяс банани, цугидаса тӀаса кколевха. Амма жиб суннатаблъун тӀаса улареб. ومن قائل, абулев вугила, цинги, إنها فرض متعين, жив-жив чиясда тӀадаб фарз бугин абулеги, кинаниги таклиф бугев чиясда. Гьелъ МухӀуддин ибн ГӀарабияс хъодулев, нилъеца какилъ алхӀам цӀалулеб мах абула, «Ийяка нагӀбуду», нижеца дуе лагълъи абула, гъолъ тӀуритӀел абулев вугила, жамагӀаталда вукӀун вугев хӀалалъ абулев вукӀи гурищха, абичӀила, «Ийяка», дица, бетӀалла дуе, «агӀбуду», лагълъи абула, «нагӀбуду» жамгӀалъул сигъаялда абунила, общий сигъаялда, гьелъ магӀна кьулев бугила, жамагӀат кӀвар бугеб масъала букӀи жиб шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб. Тагьзибул ахлакъалда Ибну Маскавайгьияс хъвалеб бу цӀакъаб, шаригӀаталъ чи ахӀулила унсалде, ракӀгъиялде, рукьиялде, гьелъие гӀоло лъураб бугила шаригӀаталъ хӀукмаби ва гьединанго берцинал гӀадаталги, гьелдасан кколила данделъалаби, гьелдасан кколила цо бежа белъизе ракӀари, гъозие унс хӀасуллъизе, ракӀгъи хӀасуллъизе букӀизе. ШаригӀаталъ хӀакълъунго тӀад гьабурабго гӀадамаздайила жал данделъизе къуйил щугго нухалъ машгиталда ще цоцадехун унс, рукьи загьирлъизе букӀизе. وفضلت صلاة الجماعة على صلاة الآحاد, жибго отдельно балеб какидасаги жамагӀат гьабун балеб как хираги абуна, ليحصل لهم هذا الأنس, гьаб ракӀгъеги аваданлъиги гъозие хӀасуллъизе букӀизе рукьи. Нуца халабе, къуйил щуяб какдеги бусурбаби хьвадулел гьечӀунани, хъатму салаталде муридзаби хьвадулел гьечӀунани, рукьи дагьаб ккун тӀагӀизе гьечӀеби? ТӀагӀизе бугелъидал, вихьизего вихьуларев диналъул вац вуго, рагӀизего рагӀуларев диналъул вац вуго. Цинги гьадинан телефоналги рукӀун вугеб хӀалалъ, анкьго къо муцӀцӀун гурони лъаларев диналъул вац хунгутӀи, гъол данделъалабиги гьечӀунани лъагӀалидасангуни лъали? Гьелъ диналъ тӀалабула нилъедаса щиб жо, цинги жамагӀаталде хьвади. Гьелъулъго хъвалев вуго Тагьзибул ахлакъ ли Ибни Маскавайяс, قال حاكم الفرس, ферсазул хӀакимас абуна, وملكهم, гьезул ханасги, Издашир абун чияс, إن الدين, дингийила, وال, цинги ملك, мулкгиха, ай ханлъиги, أخوان توأمان, кӀиябго вацал гӀадинасе жо бугила, игизалха, игизал ругила, لا يتم أحدهما إلا بالآخر, цуяб цуяб гьечӀого тӀубалареб. فالدين أس, дин кьучӀ бугила. Цинги والملك, яги мулк, гьаниб малик буго, والملك, хан, حارس, гъоб цӀунулев чи вугилаха. فكل ما لا أس له مهدوم, фундамент гьечӀебщинаб жо биххулила, гьедин гьечӀебщинаб жо биххулила, хӀукумат букӀа букӀараб букӀ. وكل ما حارس له فضائع, кинабниги хӀарис цӀунулев жо гьечӀеб жоги гӀадада хулеб бугила. Ва гьелъие гӀоло хӀукму абунила, хӀарис, доб дин цӀунулев чи жив вукӀине, диналъе жив эхетун тарав амир вукӀине, жив вурчӀаравлъун жив вугеб бакӀалда, дальновидность бугев. Заважиралда гӀемерал жамагӀаталъе рачулел цинги хӀужаби ру Ибну ХӀажарица. Ибну ХӀажарица. Ибну Умми Мактумица аварагасда цӀехолеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, масжидги рикӀкӀадегӀан бугила, цинги жиндие рухса бугебищила жинца рукъуб как базе, жив нухда вачулев чиги жиндидехун цо рекъел лъуларев вугин абун. Цо риваяталда буго, ай, цингиха жиндиейила вачизе чи гьечӀин абунги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосие изну кьоларо, فقال: هل تسمع النداء بالصلاة, дуда какил гьаракь рагӀулищинаб? قال: نعم. قال: فأجب, жаваб гьабейила дуца бецав чиясда гури. Бецав чиясда. Абу Гьурайратица абулеб букӀараб, радияллагьу гӀангьуяс, биизеги гьабун, тӀухьи гӀинзуниб бетӀе лъикӀаб бугила чиясе, «حي على الصلاة» ахӀулебги рагӀун, какие жаваб гьабунгутӀиялдасагин абун. Хадуб Заважиралда хъвадулеб бу, гьал хӀадисазулъила, нилъеца жиб рехсараб, далил-хӀужжа ккула имам АхӀмадил мазгьабалъе, وغيره, гьев гуресул мазгьабалъеги, أن الجماعة فرض عين, жодоца абулеб. Имам АхӀмадица абула фарзу гӀайн, жив-жив чиясда тӀадаб бугила жамагӀат гьабун как баз. وإن قلنا بالراجح في مذهبنا إنها فرض كفاية, нилъер мазгьабалда гьеб фарзу кифаят бугин абуниги, ай цуяс банани цугидаса тӀаса ккулеб, амма суннатаблъун киназего нахъе хутӀулеб. Загьабияс кабаиралда рехсулеб ккула, жамагӀаталде вачӀунгутӀиялъул чи даимлъи гьел чӀехӀиял муназдаса бугин абун. Ал-Имаму ШагӀранияс Анваралда хъвалеб ккула, муридасул шан ишалдасан ккулила ومن شأنه أن لا يصلي منفردا بل بالجماعة, жив вукӀина жамагӀат гьабун как балевлъул мурид абулев чих. Кинасего бокьула муридин абиз. Мун мурид вугойищин абун. Ва муридасда цӀеханани мун къуял чан жамагӀаталде хьвадулев абунани, хьвадулел дагьал гурони ратуларо. БичӀчӀулев гури, цӀар бокьарабги гӀоларо, цӀаруда рекъараб гӀамалги букӀине ккула, гӀамалги букӀине ккула. Гьебги кӀочезе рекъолар, цӀар бокьи лъикӀаб буго. Цинги кутакаласда, амма гъов цӀарул нилъеца къиматги къадруги гьабичӀунани, гъов цӀаралъул гьайбат хулеб къагӀида, достоинство, честь гъолъул хулеб къагӀида букӀула. Гьелъ хъвадулев ШагӀранияс: فقد قالوا ما حصل لأحد خبل في عقله, цониги чиясе гӀакълу сверилъунчӀила, إذا اختلى, гӀадамаса жив ватӀа вахъа чӀараб махалъ, إلا من تركه الصلاة في جماعة, жамагӀаталде хьвадун как тун гуруг. ГӀадамаса ватӀаяхъа халваталъ вугониги, живго жиндаго вугев чи вугониги, жамагӀаталде хьвадизе кколила, хьвадичӀунани хадур байбихьула гъосул бетӀер свере-сверарал шарикал камурал жал рицизе. БичӀчӀулев гури? Гьел жамагӀаталде хьвади тӀадчӀи гьабизе кколеб жо. Имаму Раббаниясги гьелдалъун васият гьабулев, Сайфулла Къадиясул рагӀи нилъее гӀела: وهي أفضل من جميع الأوراد, кинаниги вирдаздаса хирияб бугила жамагӀаталде хьвади. РабитӀ абулев вахӀана как, жамагӀаталде вачӀана хутӀан вуссун, бугелъул гъобги тун бичӀчӀана гури. Хадуб цинги авал букӀун батани цӀидасан абила, цогидаб букӀун батани щвараб бакӀалдасан абила, амма дун вирд гьабулев вугинги абун жамагӀат гьелар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьеб рахъалъ кӀвар кьечӀунани, хасго бугулиги рогьалил какде мурид вачӀулев гьечӀунани, мунафикъ абулеб сифат аварагасги гьабун, кинав мурид гъов вукӀизе рес бугеб? Авараг гьересияв ккелаха, ккеларищха? Аварагас абунгелъул, бугули какги, рогьалил какги бугила мунафикъчиясе бищун захӀматаб как. Нилъеца гьаниб истисна гьабула, гӀузру чиясул бугунани, гьеб иш батӀаяб буго. Нилъеца гьесда жо абизеги бегьуларо, цинги ха гьев шаргӀалъ нух кьурав чи. Амма гӀузраби чияс рачизе бегьуларо, Аллагьас къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал гьабулеб махалъ гӀузрулъун рикӀкӀулеб гуреб. Гьебги аварагас хӀадисалда бицулев, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Чанги чи вугила, бугули какде жив вачӀараб махалъ жиндие цо ракьа кьулеб букӀаран, тӀад гьамугев хъурщунги вачӀизе вукӀарав. Чанги чи вуго рукъун как балев, дуе гӀарац кьезе вачӀарав налъула машгиталда вугин абураб мах хъурщун вачӀулев гурищха? Цинги, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо, нилъерго самодельный гӀузраби не пойдётилаб. Ва машгитахъ букӀула гьанже гъуни чӀумазул бан, хӀежале арарас рачӀун. Рихьуларо жеда? Гъол чӀумаз ахӀулеб буго нилъеда, ле, чӀумал тӀамулел чи, какде рачӀа, рачӀа, рачӀайилан ахӀулеб бугури. Хасго рогьалил какде чи рукӀуларо, цо талихӀ ккана Рамазан муцӀ бачӀи гурев анани, гьитӀинлъун, гьитӀинлъун дой диета цӀунулел гӀадамалъул фигура гӀадинан данде инихъине букӀана жамагӀат. Дандеха. Гьедин бевлиле? Кидавцин бевлар. Базарал улечӀогури данде. Цониги базар къанирагӀани сурду гьитӀинлъун бугин абун. Базарал чӀахӀалъуй луго, машгитал гьитӀинлъуйл руго, ай жамагӀатал гьитӀинлъуйл руго. Цо талихӀ ккана Рамазан муцӀ бачӀи ифтаралгун цадахъ поддержкаялъех, поддержкаялъ. فإن ذلك من عادات أهل البطالة, гьеб жамагӀаталде хьвадунгутӀи бездельниказул иш бугила. Гьелъ мурид бездельник вукӀулар. Бездельник вугони, досдаги бездельникасдаги гьоркьоб батӀалъиги букӀулар. Муриду цӀакъ бахъулев чи, рукь гурулев чи, вегунги вукӀун Аллагь лъалар. РахӀатги бусун Аллагь лъаларо. وسمات أرباب الجهالات, аб кӀудияб рагӀи бу, гьеб бугила, жагьилал гӀадамазул гӀаламатги гьеб бугила. Жагьилал гӀадамазул гӀаламат. Гьал рагӀаби рагӀун хадуб, яхӀ буго бихьинчи рукъу чӀеларо, гӀузру гьечӀого. ДабгӀаги диналъул кӀвар бугев чи, дабгӀаги диналъул кӀвар бугев чи. وحافظ على الرواتب المشروعات, гьединго дуца тӀадчӀи гьабейила шаргӀалъ суннаталлъун лъурал каказда тӀад, раватибазда тӀад, каказда цере нахъе ралел, قبل الصلاة وبعدها, какида цебеги нахъаги бал. Гьеб ккула фаризаяб какие бугеб сангар. Жив бугеб, гӀедегӀун как бала, суннатал рало, цинги раларо, цохӀо жо хутӀун буго сиянги какги тун, Иван вахъиз. ТӀувар хутӀар жо бугебе? Нилъеда бихьула, минаялда сверухъ цониги чияс сетка ккун толаро, гьанже лъикӀаб забор гьабула щулияб. Гьал суннатал какалу фаризаял каказе ругел сангарал гӀадинасеб жо. Сангар гьечӀеб мина бикъун батул. Гьел суннатал разе ккула цере нахъа ругел, суннатал раларевги мурид вукӀуларо, гӀалимги вукӀуларо, авабиналги разе ккула. Ва чанго мутагӀил ватула цо русулъ, магъачӀу как бан лъугӀарабго, «Ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкумуссалам». Дур-дур-дур-дур бугули как ахӀизегӀан дура машгиталъ уголалда рукӀула хъадинин ккун телефонги цуял, телефонги хвечӀо цуял, авабинал йохъ. Разе ккеларищ авабинал? ЗухӀабазе ккеларищ? ЗухӀабиги разе ккула, авабиналги разе ккула, гӀемерал рачӀуниги цо рехъалъгӀаги вукӀизе, цо авалгӀаги базе ккеларищ? КӀиго вугониги, ункъо вугониги, анлъго вугониги, цо жугӀаги базе ккеларищ? Гьеб балареб мадрасайищ букӀулеб? Гьеб баларев мутагӀалимищ вукӀулев? Гьел Сайфулла Къадияс ва байт рехсулев вугури Канзу МагӀарифала: «لم التعلم إن تكن تتساهل». Дуца гӀелмуго щайила цӀалулев, дуца гьелъулъ биччаби-хъанти гьабулев вугун. ГӀелмуго цӀалулев щиб абизе? Щиб абизе? «وواظب على صلاة الوتر», ялдаги тӀадчӀи гьабе. Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда гьеб важибаблъун рикӀкӀараб бу витру, ва духӀаялдаги тӀадчӀи гьабе. ГӀарац букьулищ? Букьула. Деньги любишь? Люблю. ГӀарац букьулар чанги ватуларелъа рыночный экономика. ЗухӀа бай. Цинги, «إذا وقعت الواقعة» цӀалеб макьачӀунаса хадув цуяс яс русасе кьун йикӀун йиго, цинги жинца дирас дуе хазинагун цадахъ кьулигин айнав щив жо, «إذا وقعت الواقعة»ги лъазабун. Нилъеца гъов тӀалаб гьабулел гьечӀелъидал, гьеб маха рукӀине кколаха базрахъ хӀамул гӀадин хӀалтӀулел. Кида? Дин гьабизе лъачӀеб маха. Динги гьабизе лъачӀого дуниял чияс гьабуларо, гьабуравги букӀула мугъ хӀулизабураб. «وإحياء ما بين العشاءين», маркӀачӀудаги бугулидаги гьоркьоб бугеб заманги чӀаго гьабе. МаркӀачӀуда бугулида гьоркьоб бугеб заман. Гьелъ мутагӀалимасе, цӀаларав чиясе бищун лъикӀаб бу тӀехьги босун машгитале вачӀи, яги тадрис гьабе. Тадрис гьабиялса лъикӀаб жо. Яги гӀалимчи гьечӀони дарсиде хьвади, гӀенеккизе хьвади, гьебги лъикӀаб жо гьечӀунани, гьанже байбихьизу метесеяса чемпионат мира по футболу лъугӀана киного машгитас. Гурищ? Цо футболалъул интерес гьечӀо, цо лъабго херав чиги хутӀизан, цо гӀолохъанчиги хутӀизан. Тарих кьулеб дин букӀулеби? Гьеб тарих кьулеб динги къварагӀун нилъе диналдалъун гӀиззат. Къуръаналдаги хъвалеб букӀун бугеб хӀалалъ: «إن تنصروا الله ينصركم الله». Нужеца Аллагьасул диналъе квербакъа, нужееги квербакъила. тарихаб динги бичун гьазе къварагӀму квербакъи, йохъ гьедина жо букӀулар, бихьулар, тарихалъ лъугьинчӀеб жо. وكن, мун вукӀа, شديد الحرص على عمارة ما بعد صلاة الصبح. Мун вукӀайила рогьалил какдаса хадуб дуца дур гӀуж гӀуцӀцӀулевлъун, إلى طلوع, бакъ баккизегӀан. Как бан лъугӀарабго хьутӀамузул бусаде кӀанцӀулев вуго, бищунго какараб гӀужалъ, бищунго какараб гӀужалъ. Цинги гьелъ абула, гӀиялъе жала цо-цо кӀигун гьабуларила, амма гъол хъахӀлъи баралдаса бакъ баккизегӀан гъол кьижуларила. Хваби, хъахӀлъи баралдаса бакъ баккизегӀан кьижула, гъоз ичӀ-ичӀги гьабулила, гьанадаги хъуларила, цӀакиеги хъуларила, амма гӀиялъе жалазул рехъаби ругила, гьобазул рехъаби гьечӀила. Баракат. Цо кӀудияв валияс абун буго, доб 41 абилеб сон байбихьизегӀан, гьагъал лъималин кинабго рагъулъ хвезе ругин абун. Гъол рукӀанила кьижулел бакъ баккизегӀанго, хӀакъикъаталда киналго рагъде ун хвезеги хванил. Баракат лъезе ккол, хъахӀлъи баралдаса бакъ баккизегӀан чиясе кьиже рекъолар. КӀванагӀан гъов вукӀина жинца макьу тӀуризе, асбабалги хӀалтӀизарун, азбаралъув хьвадун, чӀумал гьарун, жинца гъов заман чӀаго гьабулевлъун. وما بعد صلاة العصر إلى الغروب. Гьединанго бакъани гӀужалдаса маркӀачӀу гӀуж щвезегӀанила, فهذان وقتان, гьаб кӀиябго гӀуж. Бакъанидаса маркӀачӀудеги, маркӀачӀудаса бугулидеги شريفان, хирияб гӀуж буго, تفيض فيهما من الله تعالى الأمداد, Аллагьасдасан халкъалде мададал рачӀулел, магӀнавиял фуюдатал рачӀулел заман бугила. Гьеб заманиялъ бакъани гӀужалъ махӀцаращинаб жоги абулев вугони, маркӀачӀудаса хадуб пусковаряталъухъги балагьун вугунани, яги ищу тебеялъухъ. Гьебмаха гъува лахӀдуялъул гъовги вукӀулаха кӀиявго малаикас ищу авулев гури, вехе валагьун, эхеде валагьун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гъол гӀужаздасан пайда бусизе ккола. Гьаб заман буго базар. Гьав Зелёный базаралда цуяв вуго гӀодокӀун даран-базарги гьабичӀого, гъосда нилъеца ГӀабдалла абула, кагӀан кӀудияб тукан бугони абулари. Гьединанго гьесдаса кӀудияв ГӀабдалла вуго гьаб дуниялалъул рокъов ресалги кьун Аллагьас, регӀунги тун, сахлъиги кьун Аллагьас, жинца гьелдасан пайда бусуларев чиги. Гьелъ абуна: على المتوجهين إليه من العباد, Аллагьасде руссулел лагъзадерил гьаб кӀиябго гӀуж бугила бищун лъияб гӀуж пайда бусиз. Бакъани как ахӀаралдаса маркӀачӀу каки, маркӀачӀу как ахӀаралдаса бугули каки заман щвезегӀан. Гьеб заманиялъ нуца пайда бусе. ГӀалимзабаз гӀелму малъе, тӀалибзаби гӀаммаб халкъ дарсиде хьваде. Цинги гьелъ ккола нуца маркӀачӀудаги бугулидаги гьоркьо дарсал кӀванагӀан ще, нижер заман гъоб гӀужалъулъ ккезе букӀине. Гьединаб цо-цо жинцаго живго вухьизе ккола цо лъикӀаб гӀамалалъулъ, инсанасул напс буго хӀалихьатаб жо, долъ гьаниве цӀаладов, дуве цӀаладов. Гьаниве цӀаладов, дуве цӀаладов. وفي عمارة ما بعد صلاة الصبح. Рогьалил какдаса хадуб дуца гъоб гӀуж лъикӀаб рахъалде хӀалтӀизабиялъулъ, гӀуцӀиялъулъ, خاصية قوية, къуватаб хаслъи буго, في جلب الأرزاق الجسمانية, ал рихьулел гьал ризкъаби щвеялъулъ. Мерседес хочешь? Мерседес хочешь? Радал вахъаралдаса бакъ баккизегӀан гӀибадат гьабулев вукӀа. Евро хочешь? Доллар хочешь, МахӀмуд? Что-то. Гьеб гьабулев вукӀа. Гьеб буго тӀухьдузда хъвараб жо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир яс ФатӀимат радал кьижун ятарама яхъизе гӀуру гьаб гӀужалъулъ, тӀаде яхъайила дир яс гьаб бугила, хӀатӀида хӀетӀеги жинца берцинго тамахгоха кӀутӀун, гьаб бугила Аллагьас дуниялалъул рукъуре ризкъаби риччалеб гӀужинаб. Ризкъих, хӀиссиял, рихьулел ризкъабих. Гьелъ гӀачи къварагӀаравги гъомах тӀаде вахъарав вукӀизе ккола, гьелъ абула радал вахъарасул кьегӀер цӀуябинан. МелъелтӀа цояс гьелъ гьабгу яс гьаюн йикӀуна. Ункъабили гьайизе чӀужу йигеб мав вукӀуланила, вас гьавизе вуго, вас гьавизе вугойилан. Гьанже цинги ункъабилеги ясги гьаюн радал хӀалтӀудолаго мадугьаласда лъан мадугьалас абун буго, имам вугиятагинха мадугьал яс гьаюн рагӀула гуринав, ццин бахъарав чияс ас абунила, хьалбал гьаризейищинха дуе букьара, дуда лъаларебищин радал вахъарасул кьегӀер цӀуяб букӀулелъилан, ав радал хӀалтӀудин вугелъидал. Радалисал кьизе кьижун, цинги 12 тӀадеги вахъун, гьебмаха цинги зухӀаги къадеги рогьалиги цадахъ дандеги къан бан, гьебмаха къварагӀун буго гъосие щиб абизе? ГӀакдаца цӀуяб бечеги гьавун батизе, чӀужуялъ ясги гьавин ятизе букӀулиле? Гьедина жо букӀулар. Гьиммат букӀине ккола, гьимматха, баракат цӀакъаб жо. Баракат букӀуларо гьаб гӀуж регулировать гьабизе лъаларел чагӀаздахъ. Баракатха. Баракат бусулеб къагӀида букӀу. Дагъистаналда гӀарац буго, баракат гьечӀо. Баракат гьечӀо. Дагъистан мун 3 миллион гурони чи жан вечӀеб бакӀ. 3 миллион чих. Туркменистаналда чан вуго, цохӀо Москвалда вуго 16 миллион, регистрация гьабурав гьавичӀавги халабун 28 миллион. Чанго нухалъ Северный Кавказ кӀудияб. Дагъистаналда мугӀрул вуго, щубал вуго, гӀурал вуго, ралъадал вуго, нарт буго, цугидабу, цугидабу, базаралу, бизнес буго, баракат йохъ. Кин баракат гьечӀо, а нилъер нухалдасан лъала баракат гьечӀо, рукъаби ран вуго гьардухъанасул гӀансе. Амма нилъеца гьекъолел лъедасан лъала, щиб жаниб бугели лъаларе. Гуриха, инсанасул состав гӀуцӀи буго, 70-80% лъедалъул, лъел, нилъеца гьекъолел лъехъ бале, Махачкалаялъ гьекъолел лъехъ бале. Гуриха, хваралги гъура жанир ратулел, вьетнамцаги гъура жанир ратулел, гьвабиги гъура жанир ратулел, гъура жанир цохӀо Яъжуж-Маъжуж батизе хутӀун бугеб гъуба жанибха. ГӀарац буго, баракат йохъ, баракат букӀаран гьекъолел лъин гӀаги бацӀцӀадаб букӀинароанищ? БукӀине букӀинари, яги нуца баракат батӀайхъайищ бусулебха? БатӀайхъайищ бусул? Население халабул машгитале жанир рачӀулел чиги нилъер дагьал руго. Мисалалъе бусани, ниж букьа русулъе щвараб манеца цӀехула школада чан чи вуго? 500 чи. Мадрасала чан чи вуго? 20 чи, 30 чи. По сравнению щиб ккулеб? Баракатищ ккулеб? Ккулеби баракат? Я. Кин нуца баракат абулеб жо бусулеб? Мун цо крутой машинада рекӀун ине вукӀун гурищха, Дубайниса щвараб жоялъ? Дица баракат гъодин халабула. Баракат гьедин халабула. Общий ащдол лъазабизе улев вуго миллион чи. ШаргӀияб гӀелму тӀалабизе вачӀулев вачӀу кишазе рикӀкӀизе гурев чи. Гьемахаги къуюгӀел гьаваго рихьги кьун, шведский столги гӀуцӀун, гуриха, гьемахалъги рачӀулев чӀине кколев вуго цӀабахъани жарбго гъурелъи мари тӀелабизе. Баракат гьединищ халабулеб? Гьелъ баракаталда нилъер жеги гӀемер нух буго. Жиб-жиб лъагӀалица риххулел, оптом риххулел ригьнал баракатищ буго? Бугебиле? ГьечӀеблъидал. Язихъго мискинго вуго халкъ, гьаб Хасавюрталъул окраиназде балай, сорокъ дирхъуге бакӀазде балай. Гьеб мехалъ нужеда гӀадамаз гӀумру абулеб куцха. Мискинаб халкъ. Гьелъ нилъедаго бараб баракалъе лъунгутӀиги. Диналъул гьайбат борхизабизе ккола, диналдехун рукьги борхизабизе ккола сун ккун ине бугеб, цинги диналъул рахъалдасан цӀарги шай-кебекги щулеб букӀун, цо чи вагъа-вачари цо иш буго, гьедина гӀарац щулеб букӀиялъ вьетнамцалги рагъа рачарулан стройкабахъ лъикӀ лъухьулан доз хӀач стройкабахъ гурищха, цинги штукатурка авулаго. Добги хал гьабичӀого, хал гьабизе ккола щиб жо? Добги хал гьабичӀого, хал гьабизе ккола чиясул сахлъи, магӀнавияб сахлъи. Гьелъ анализал русулеб маха больницаялда кваначӀого русула анализал гури бусулеб, щай досул хӀакъикъат лъазе букӀизе, вакъара мах, гӀурцӀара мах анализ бусули? Бусуларо. Гьелъ магӀнавияб анализги бусулеб къагӀида букӀула обществоялъул, нилъее къварагӀани общество лъазе куда она катитилавхъе. Гуриха, кибехун гъоб ине бугеб. Гьеб буго балагьулеб къагӀида. وفي عمارة ما بعد العصر خاصية قوية, бакъан гӀужалдаса хадуб дуца гъоб гӀуж гӀуцӀи Аллагь разияб куцалъ. Нилъер гьеб заман ккула лъимал къватӀир расандулеги ругел заман, руччабаз цинги воротала цереги гӀодор чӀун, доб СССР семечкаги чӀумулел заман, гурищха, оптом, мадугьалихъ ругищин руччабиги ракӀарун, ватсапале жанире балагьун хъуртги хъвалеб заманха. Гьеб буго гьеб. Гьеб ккола жунду рагъарулел заманги. Гьелъ гӀибадаталдалъун гъоб гӀуж чияс чӀаго гьабичӀони, жундус ккула гъоб. Жундусха, خاصية قوية, гьеб бакъани гӀужалъ дуца гӀибадат гьабун гъоб гӀуж чӀаго гьабиялъулъ, لجلب الأرزاق القلبية, рекӀел ризкъаби, магӀнавиял фуюдатал дудаго тӀаде цӀай бугил. Гьел цере муридзаби жал улароан бакъани гӀужаз муридзабазухъе. Гьанже муридзабазул бакъани къад, радал, къасе батӀалъи гьечӀо, 12-ялдаги вачӀула цо мурид муцӀаги бохун. Бевлединан, бакъани гӀужалъ гъо чияс гьаризе вирдал рукӀула, хасго дагьа-макъа цо тӀадегӀан щварав чияс. Гъома харичӀони гъосул вирдал гьаричӀого хутӀула гъол. Бейлищ гьав муридас гъо муридасе мешать гьабиз? Бейлиле? Бевларелъидал. Гьелъ бахлъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммадихъе цояв индал гъос абун, хъизани лъинчӀиха бакъани гӀуж бугин абунин абун, битӀуни лъун гьечӀин абун гъос. БитӀуни лъун гьечӀин. Гьанже жакъа нилъер миллат букӀулар. Бакъани гӀужалъ букӀула гьабулищинаб жо. Гьелъ гъоб гӀуж цӀунизе ккула. كذلك جربه أرباب البصائر, гьединан хӀалбихьанила рекӀел басираталъул бутӀруз, من العارفين الأكابر, чӀахӀиял гӀарифуназдасан, гьеб ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсия абулеб тӀехьалдаги хъвалеб. Жинца гӀажаиблъи гьабулила муридасде, радакьеги вахъуларев Аллагьасул рахъаласан фуюзатазул муцӀби рагьарама, гурдал рагьарама, гъомаха кьижунги вукӀун дол муцӀби къарамаха, я Раб, я Раб абун гьарделевги вукӀун. Кассалде чи ине ккула касса рагьарама, гури вугеб? Касса къарамаха унгуруха дуе, кьижуна хъарма жинда рекӀеде ккарама. Гьелъ хӀелизе ккула, гьаризе ккула, гьев чи ккула пунктуальный чи, гьесда абула узденчийилан. Узденчи щив чи ккула? Узденчи жиндир гьабулеб жоялъулъ магӀна бугев чи. МагӀна бугев чи. Ва фил хӀадисалъулъ буго: «إن الذي يقعد في مصلاه», гьев чийила жиндир как балеб бакӀалъув жив гӀодов чӀарав, «يذكر الله», Аллагь рехсулев, «بعد صلاة الصبح», руали какдаса хадув, «أسرع», гъосие цӀикӀкӀун хехаб бугила, «في تحصيل الرزق», ризкъи хӀасуллъиялъул досие цӀикӀкӀун щулеб бугила, «من الذي يضرب في الآفاق», горизонталъ гӀемеде дуниял сверулев вугев чиясе щулелдасаги гъосе цӀикӀкӀун щулел. Амма мажгиталда жан чанги рукӀула чи, какахӀун хадур чӀун гъура бакъ баккизегӀан, ницукъе дарсги гьани цӀалун рачӀула вуги ругоан гъура. Гъозие ризкъи цӀикӀкӀун щулила дуниял сверулев вуго гьасдасаги. Гури, дуниял сверулев вуго. Дуниял гьабизе лъазе кколеб жо дуниял. Дуниял гьадина хъантӀун, хъантӀун гӀадин гьабулеб жо дуниял букӀулар. Жиб-жиб жоялъул нух букӀула абулеб. Гьелъ Ибну ГӀатаиллагь ал-Искандариясул рагӀи буго: «أرح نفسك من التدبير». Дуца дурго напсалъе рахӀат кьела, дуца батӀа-батӀал пикраби гьарун тадбирал гьаризе лъугьиналдасан къасе къачӀечӀого, «فما قام به غيرك», мун гурев жиндие чӀараб жоялдалъун, «عندك», дуда аскӀоб, «لا تقم به لنفسك», мун дур напсалъеги чӀугел. Аллагь гъуркье чӀунун нилъее ризкъи кьелинан. Аллагьас нилъеда абулеб: «Я гӀабд, дица дуе ризкъи кьезе буго». Къуръаналда жанив хъвавухъе: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها». Ракьалда тӀасан хьвадулел цониги жо гьечӀила хъурщула, инсан вукӀа, булъун вукӀа, гьеб букӀа, батӀалъи гьечӀо бокьараб. Аллагьас гъолъие ризкъи букӀун гуруг. Дуца дие дур гӀубудият лагълъи кье, дур хӀели кье, хутӀанщинаб жо дица гьабизе була. Дуца цо сабабги гьабе гьаб дуниял Дарул асбаб букӀи халабун асбабазул рукъ, мун вукӀа кӀиго гӀучӀ бугониги гьадинан кӀетӀезабулев, цо жо макьабулев, цо жо гьабулевлъун, Аллагьасдехун вуссун, Аллагьасдехун вуссун, хӀелун гьарун, хутӀанщинаб жоялда гьундиб кунчӀи кьулев чи дун вуго. Гурищха? Дов чанги чи вукӀула гьадин мачӀу рекӀкӀизабулев. РекӀкӀизабун ахиралда Аллагьас кьула цӀа, баккула. Гуриха? Кьула цӀа, баккула. Дурищ бугил гьадинаб жо лъутлъазабулев вукӀи. Амма цӀа кьулев чи жив вугил. Гьанчи гьев лъугьулев вуго Аллагьасде таваккал гьечӀо, гьадин лъуризабун, гьадин лъуризабун, ахиралда къоялъул ахиралда гуна факъирасе кунчӀи ваккулев гьечӀо. Гьеб рокъове щвезегӀан добги сун куматулев вуго, гуриха. Гьеб буго, гьелъ жакъа гӀадамазда магӀишат гьабизе лъаларо. Лъаларо гӀадамазда. ЛъангутӀи дуда щиб лъалеб абунани, лъангутӀи лъала, доз хабал гъин бихьун тӀалабги гьабун, гӀурулъа бехе гӀадада балеб дозул гъурщал ихьунха. Элъие мисал щиб дур бугеб абун, 68 цинги миллиард Дагъистаналдасан, цинги лъуба Даргиязги, Хасавюрталаса гӀемедаги, Махачкаласа гӀемедаги, пирамидаги абун машинаби цӀун-цӀун доб барччун гьарахъ. Лъила гӀарац доб? Доб буго гӀарац гьабизе лъаларел гӀабдалзабазул гӀарац. Гьабизе лъалеб букӀаран доз гьададин дов гӀурулъе баларо. Балани, дощин гӀарцухъ чан Аллагь разилъи буссие кӀвезе букӀар. Чан баракат долдалъун тӀалаб гьабизе рес букӀар. Гьабизеги дов гьабуна гьабизе лъачӀого, хвезеги дов гьабуна хвезабизе лъачӀого. Гьелъ абула цо хварасул кинабго хвараб букӀулин абунги. Гьаниса лъалареб жо гьечӀогури? ГьечӀо. Дарс кутакалсан цӀакъаб дарс буго. МагӀна кколаро хӀалтӀи гьабугейин абураб магӀна, хӀалтӀи гьабизе ккола. Амма гьабизе лъан гьабизе ккола хӀалтӀи. Аллагьасул динги кӀучун, Аллагьасул диналдехун мугъги рехун, гьабураб буцӀцӀуца чияс я дуниялалъул рукъ толаро, нух толаро, я ахираталъул рукъу сират бахуларо. Фаслу, цоги фаслу. والذي عليه المعول في طريق الله تعالى, Аллагьасул нухалъул жинде мугъчӀвай бугеб жоялдасан ккола, بعد فعل الأوامر, Аллагьас амру гьабураб жо гьабун хадуб, واجتناب المحارم, хӀарамалдаса рикӀкӀалъун хадубги, ملازمة ذكر الله, цинги лагъас тӀадчӀи гьаби Аллагь рехсеялда. Гъоб зикруги букӀине ккола чӀагоял гӀадамасан бусараб. Дун чӀагояв вугин абун дагӀба балев гурищ, ахир заманиялъ дагӀба балел чиги гӀемерал руго. Гъов чиясул гьабулеб хӀалтӀул чӀаголъи бихьараб букӀизе ккола гъох. Гъов чиясул санад бугеб букӀизе ккола гъо. Гьел ХӀасан устарас байтазда хъваледасан ккола, къуддиса сирругьу, ихлас камил лъулареб тӀарикъат гурелдалъун, тазкият бачӀулареб напс бацӀцӀалъи, талкъин гьечӀеб зикруялъ, малъичӀеб зикруялъ, гьел чӀагояс малъизе кколила, напсул амараталъул сифатал тӀагӀуларел латӀаифал рацӀцӀизе азкарал гьаричӀого, гьарун гуруго. Гьел кидаго чи вукӀине ккола: «Аллагь, Аллагь, Аллагь», хвел-хобалъул пикру гьабун: «Я Аллагь, мун гурхӀа, Аллагь, дуца рехун туге, Аллагь, дур загӀипал лагъ вуго, Аллагь». Гьеб мехалъ дов чиясе Аллагьас погода рекъезабула. Гурищха? Погода рекъезабула. Гьелъ абуна: «ملازمة ذكر الله تعالى، فعليك», дуца тӀадчӀи гьабе, «به», гьелда, кӀванагӀан мун вукӀайила Аллагь рехсиялда тӀадчӀи гьабулевлъун. Ще, цо чи цо жоялда даимлъарама долда холев гӀадат кивул. Адол МухӀаммад СагӀид Рамазан МутӀи рахӀимагьуллагь. Дов чияс 50 соналъ гьабуна тадрис, тадрис гьабулаго кьвагьизе гьавуна. Гуриха. Агъаб щиб жоялда чи даимлъаниги гьалда хулаго. Чанго кучӀухъан вуго кечӀ ахӀулаго хварав, чанго футболист вуго футболалъ гьавулаго хварав, чанго компартиялъул докладчагӀи руго доклад цӀалулаго хварал. أيها المريد, ле мурид, في كل حال وفي كل وقت, кинабниги хӀалалъулъги, кинабниги гӀужалъулъги, وفي كل مكان, кинабниги бакӀалъулъги, بالقلب واللسان, Мун вукӀайла мулазамату зикр гьабулевлъун. فعليك به أيها المريد, дуца гьелда тӀадчӀеги гьабейла, أيها المريد, щиб кинаб хӀал бугониги, щиб гӀуж бугониги, рекӀедалъунги, мацӀалдалъунги мун вукӀа Аллагь рехсулевлъун. Аллагь рехсулевлъун. والذكر الذي يجمع جميع معاني الأذكار, зикруйла кинаниги зикрабазул магӀна жаниб бачулеб, азкаразул, وثمراتها, гьелъул пихъги жаниб бачулеб, الباطنة والظاهرة, загьириялги батӀиниялгиха, гьелъул пайдабиги жанир рачулеб, هو قول لا إله إلا الله бугил. Гьанже ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго Анваралда жаниб, авалалда вугев муридасе ла илагьа иллаллагь лъикӀаб бугила. Ла илагьа Аллагь лъабизе ккун щивниги жо гьечӀо, иллаллагьу, цохӀо вати ТӀадегӀанав Аллагь гуруг. Гьелда абула ан-нафью вал исбатинаб. Гьеб буго авалалда. Авалалда вугев муридасе щейила гъов, щегурелъидал, авалалда вугев муридасе магӀнавиял аллагьзаби гӀемерал рукӀулила гъосулъ. МагӀнавиял аллагьзабилъун кколел жал кин? БетӀерлъи букӀи, кӀудулъи букӀи, цӀар букӀи, гьеце цогидаб букӀи, гьелъ гъосул жаниса рахъ бацӀцӀад гьабизегӀан гъов вукӀине кколила, нуж гуро, Аллагь вуго дун вижарав Халикъ БетӀергьан. Хадув чи цинги камиллъиялде вахидал, гьеб мехалъ гъов чиясе Аллагь, Аллагь, Аллагь абун, Аллагь абун, гъов зикру хирияллъун рикӀкӀулеб ал-Имаму ШагӀранис. Цоги хъвадулев холев чиясда аскӀоб, Аллагь, Аллагь, Аллагь абизе лъикӀаб бугин хъвадулев ал-Имаму ШагӀранис. Щайила, щайгурелъидал гъосул нагагьлъун рухӀ бусанани, ла илагьа, аллагьзаби гьечӀуин абураб бакӀалда, аллагьзаби гьечӀо, цониги Аллагь гьечӀо абун ккечӀо вукӀизе. БичӀчӀулев гури? Ла илагьа иллаллагь абун исбат абизегӀан рухӀ бусанани, нафюги абун, гьечӀоги абун гъов хвечӀого вукӀине. Гьелъ Аллагь, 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 цо-цо кьуркьуб ла илагьа иллаллагь абуниги, Аллагь, Аллагь абизе беццараблъун рикӀкӀулеб ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анвару Къудси абулеб тӀехьалда. وهو الذكر الذي يؤمر بملازمة أهل البداية. Гьеб бугила началалда ругел гӀадамазда жиб бачиялдалъун амру гьабулев зикр. Ще, началалда вугев чи жив къанунул асбаб, асбабазул къанун, гъова жанив вукӀиналъ. Гурищ, гӀаламул асбаб, асбабазул гӀаламалда жанив вукӀиналъ. Асбабал нуж гьечӀо, Аллагь вуго. Гуриха? Асбабал нуж гьечӀо, Аллагь вуго. ويرجع إليه أهل النهاية. Нигьаяталъул агьлуги гьелде буссулила. Ахир камиллъараб махаги гӀадамал ще, нигьаяталъул агьлуги гьаниб буссулеб, гьаниб хъвахъ. Щегурелъидал, нигьаяталъул агьлу, бищун тӀадегӀанаб даражаялде щвараб агьлу жал, بعد الصعود, жал Аллагьасде магӀнавияб куца щун хадур, жал кӀиабизеги нахъ руссулел рукӀиналъ гӀаламул асбабазе халкъ гьидаят гьабизе, иршад гьабизе. Гурищха? Гьеб маха гъол кӀиабизеги гъол гӀадамазда гьоркьор рещтӀараб махалъ, гъозиеги бугила гъоб, ла илагьа иллаллагь абун, щегурелъидал гъол кӀиабизеги авалияб даражаялде рачӀарал рукӀиналъ камиллъуде щваниги, авалалда ругел чи жодоца гьидаят гьабизе. БичӀчӀулев гури? Анбиял-русулазда релълъун, жал халкъ гьидаят гьабизе Аллагьас ракьалде ритӀарал. Гьебги буго гьаниса нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, магӀнавияб куцалъ рачӀиха гъоб. ومن سره أن يذوق شيئا من أسرار الطريقة. Щив чи вугониги, жиндие бокьун жив вухун, тӀарикъаталъул балъголъабасан жинца жо чӀамизе завкъ, ويكاشف, цинги, أن يذوق ويكاشف بشيء من أنواع الحقيقة, жиндие хӀакъикъаталъул анвагӀасан жуги загьирлъизе. فليعكف على ذكر الله تعالى, гъов вукӀаби Аллагь рехсеялда тӀадчӀи гьабулевлъун, بقلب حاضر, хӀузурияб ракӀалдалъун, وأدب وافر, тӀубараб адабалдалъунги, وإقبال صادق, ритӀухъаб Аллагьасде вуссиялдалъунги, وتوجيه خارق, гьединанго жинца жо, цогидаб жо нахъе хвезабулеб, камилаб куцалъ Аллагьасде вуссиялдалъунги. Гьел жал цӀунизе ккола чияс. فما اجتمعت هذه المعاني لشخص. Цониги чиясе гьал магӀнаби хӀасуллъичӀо церехун рехсарал, إلا كشف بالملكوت الأعلى, Аллагьас гьесие цогидаб гӀалам загьир гьабун гуруг. وطالعت روحه حقائق العالم الأصفى, гьесул рухӀги баккизабун гуруго Аллагьас бацӀцӀадаб цогидаб гӀаламалдехун. وشاهدت عين سره الجمال الأقدس الأسمى, гьесул батӀине бералдаги бихьун гуруго Аллагьасул жамал, берцинлъи. Гьеб мехалъ бихьулила гъов чиясда, гъов чияс лъикӀаб хӀалаласан рекӀел матӀу бацӀцӀад гьабураб заманиялъ, гьимматалдалъун, кӀваралдалъун ва гьединанго цӀакъ бахъиялдалъун, гьеб жо ккола тӀарикъатин абулеб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, цохӀо цӀар букӀараб гӀоларо. Нилъеца абуларо, гъолъулъги баракат гьечӀинав, баракат камун гъов вукӀинаро, амма жиндие щвезе кколеб хӀакъикъаталде гъов щвей щак гьабу. ولتكن أيها المريد, мун вукӀайла, ле мурид, مكثرا من التفكر, пикру гӀемер гьабулев. Чияс гьабизе кколеб жо бищун гӀемер зикруги пикруги. Пикруялъ чиясдехун щиб гьабулеб? Цинги ха, пикруялъ инсанасул цинги магӀнавияб бихьи цӀикӀкӀизабула. Зикруялъ рукьги хӀасул гьабула. Рукьги хӀасул гьабула Аллагь рехсеялъ. من التفكر، وهو على ثلاثة أقسام, гьеб пикруги лъабго къисмалда бугел, лъабго часталда. Гьелъ абула: تفكر في عجائب القدرة وبدائع المملكة السماوية والأرضية. Пикру гьеб буго Аллагьасул гӀажаибаб къудраталъулъ. Гьединго Аллагьас зобалги ракьалги гӀажаибаб куцалда рижиялъулъ, وفي بدائع المملكة, гӀатфу дубе бу. وثمرته, гьелдасан пайда, المعرفة بالله, Аллагь лъай буго. Гьеб ккола тӀоцебесеб. وتفكر في الآلاء والنعم, пикру гьеб буго Аллагьасул нигӀматазулъ. ونتيجته المحبة لله, Аллагь вокьи вуго. Ще, къагӀида букӀин халабун. الإنسان عبيد الإحسان. Инсан вугила жиндие лъикӀлъи гьабурав чиясул лагъ. Жиндие лъикӀлъи гьабурав чиясул лагъ. Гьелъ инсанас гъол нигӀматазул пикру гьабураб махалъ, инсанасул Аллагьасдехун рукьиги цӀикӀкӀула, жинцаги абула: «يا رب، أنا عبدك, дун дур лагъ вугинав». وتفكر في الدنيا والآخرة, дуниялалъулги ахираталъулги пикру гьаби, къокъун улел умумузул халаби, ва гьединанго хун улел гӀисинал чӀахӀиял батӀалъи гьаричӀого раччун хубалалъе улел гӀадамазул халаби, وأحوال الخلق, халкъалъул ахӀвалазулги пикру гьаби, فيهما, дуниялалдаги ахираталдаги. وفائدته, гъолъул пайда щиб бугеб? الإعراض عن الدنيا, дуниялалдасан ус. Миллиардалдухъ ругониги дуца абула, дуниял дудаса гьечӀеб пайдах. Дудаса гьечӀеб пайда. والإقبال على الأخرى, ахираталде уссиги вуго. وقد شرحنا شيئا من مجاري الفكر وثمرته. Жинца шархӀ гьабун, баян гьабунила пикру хьвадулеб бакӀал, гьелдасан пайда, في رسالة المعاونة абулеб жиндир тӀехьалъулъ, فليطلبه من أراده. Гьеб букьарав чияс гьелъул баян гьеб тӀехьалдасан тӀалаб гьабейилан хъвалеб буго гьеб Ал-ХӀабиб ГӀабдуллагьил ХӀадрамияс. ХӀакъикъаталда гьаб дарс кӀвар бугеб дарс буго, цинги жиндие дабгӀаги жоялъул ургъел бугев чиясехъ. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго, иншааллагьу тагӀала, хутӀараб нилъеца хадусеб дарсида цӀализе, хьул буго цӀалун аралдасан пайда бусизе дицаги гӀенеккаразги нуецаги цӀакъги бахъилин абун, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.